Tatvan'dan Hizan'a doğru gidiyorduk arkadaşlarımızla beraber. Kar yağışı sonrası güzel manzaralar vardı. Geldik bu küçük tarafında bulunan, yani Tatvan-Hizan yolu arasında bulunan bu Arpet Şelalesi'ne denk geldik. Soğuklardan, aşırı soğuklardan dolayı dolmuş şelale çok muazzam bir görüntüye bürünmüş. Biz de arkadaşlarımızla beraber bu güzel anın, bu güzel görüntüleri fotoğrafladık. Gerçekten kar yağışı sonrası oluşan buzlarla beraber %80'ini bu tutan bu Arpet Şelalesi doğa harikası bir görüntü ortaya çıkarmış durumda.